Yav thaum ntej ces luag hais tias txiv neej noj nceb, es kuv ne twb tsis niam yog txiv neej ua cas kuv ho noj nceb thiab ne yom? Cas lub nceb na tus ko zoo nkauj tag npaum li no ua cas lub niag nceb ho li nkhi ib sab ne? Nceb no ces lus Nyab Laj na cov phooj ywg na, yog hais tias nej mus yuav tim kiab na, nej mus txog tim kiab na, ces nej xav noj nceb ces nej nug na, hu li cas ne, hais li cas ne, cas yus nyuam qhuav mus yuav kiag los xwb yus txawm siv tsis nco qab lub niag npe ne. Hu hais tias, hu cas ne, lub niag npe nceb na hu cas no ne? Hu hais tias noov no na. Lub niag nceb no ces lub npe nej mus yuav tim kiab nej hais lus Nyab Laj na, ces nej hais tias noov no, ces nej thiaj li tau cov niag nceb no noj, nco ntsoov hais tias noov no na. Kom lub niag qhub na, peb Hmoob ces peb cov poj niam Hmoob na peb tsis paub hais li na, peb pheej hais qhov niag hais tias kua qhub xwb. Ho Hmoob Sib ces hu hais tias kua txob, Hmoob Dub ces kua qhub. Tiam sis hais lus Nyab Laj na, kuv qhia nej hais lus Nyab Laj, lub niag kua qhub no ces hu hais tias awb. Lub niag awb es, lub niag awb no es hu, yog peb hu dab tsi ne, hu hais tias awb no xwb mas mus txog tim kiab ces hu awb na. Ho lub niag dos liab na, lub no ces peb lus neeg Hmoob ces peb hais tias dos liab. Nej puas paub lub niag dos liab na? Lub dos liab no Hmoob ces hu dos liab na. Tiam sis hais lus Nyab Laj hu li cas ne? Tsis yog, yog lus Nyab Laj ces qhia nej hu na, hu tias kaum hoos no. Lub niag kaum hoos no, kaum hoos khô, kaum hoos khô no mas, lub niag kaum hoos khô. Lub niag no ces nws hu hais tias kaum hoos khô. Qhia rau peb cov niam tsev Hmoob li no, yog leej twg tsis paub yuav cov niag dos qhuav no na, cov niag phauv paum dos no ces nej hu tias kaum hoos khô no thiab mas. Qhia li no xwb mas. Ho nco ntsoov na, lub niag nceb na, lub niag nceb no na, peb cov poj niam Hmoob mas nco qab ntsoov na. Nim no ces poj niam los noj nceb, txiv neej los noj nceb, twb tsis yog poj niam noj qos xwb, txiv neej poj niam kuj noj nceb. Ces lub niag nceb no ces nco ntsoov hu noov no, mus txog tim kiab ne, nej cov niam tsev txhua tus leej twg xav noj nceb ces hu noov no. Nco qab ntsoov, tam sim no yus tshaib tshaib yus lub plab, ces yus mus khwv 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 ib hnub kej mus tas no ces tam sim no ces los ua lub niag noov no noj tso. Tej noov no mas ua cas lauj, ua tau ces muab phua ua ob peb nplaim ob peb nplaim li no na, ces coj mus tsauv yias ces ua roj kub kub rau ces kib rau ces noj mas. Ces nco qab ntsoov hais tias cov niag nceb ces hu noov no na, cov niag nceb ces hu noov no. Dab tsi ne, lub niag kua txob ces hu hais tias awb no xwb mas. Hnub no ces yus yuav ua cov niag nceb no coj los xyaw cov niag awb thiab cov niag kaum hoos, cov niag kaum hoos khô no. Cas yus sim me neej no mas yus na, ntawv ib tug ntawv los yus tsis kawm, ib lo lus los yus tsis paub. Ua cas es yus ho paub mus yuav tej niag no hu, tej niag noov thiab tej niag awb thiab tej niag kaum hoos no thiab ne? Ntshe yus yeej yog noob ib txwm ntse os. Yus ntse puag thaum yus tseem nyob ua yus niam lub me plab, es yus niam qhov, yus niam lub niag plab nyuam qhuav xeeb yus na, es zoo li lub niag qe, es nyuam qhuav ua lus ntshav xwb. Tiam sis ua cas ne, yus twb txawj ntse lawm na, ces tsis tas kawm ntawv, twb paub yuav tej niag noov thiab tej niag awb thiab, tsis yog, hais tsis meej os. Hais tias awb no ces tsis meej na, es yuav tsum hais tias awb no, hais tias awb no thiaj meej. Lam tseeb yus mas thiaj yog tus niam tsev ntse, tsis tas kawm ntawv li os. Tsis tas kawm ntawv ces yeej paub yuav tej no lawm no mas. Yus tus txiv qhia dab tsi los yus mus txog tim kiab ces yus yeej txawj ua noj tas li na. Yus tus txiv qhia yus yuav awb los paub, yus xav noj noov los yus yuav, yus xav noj dab tsi ne, kaum hoos khô no, kaum hoos khô ces nco qab ntsoov tias yog lub niag dos. ua tsuag tsuag tej niag noob no noj, yus yuav mus nram teb thiab. Vim tias tej noob no na, ua ces nyiam ua ntev ntev na, ho noj mas qab qab mas nyiam noj ib pliag, twb tsis nyiam kuj yees li na. Hnub no ces yus mus tim kiab na, ces yus mus ib hnub ces yus mus yuav los ob lub niag noob xwb. Xyov lub neej no mas thaum ntej ces luag tej hais tias poj niam noj qos, txiv neej noj nceb. Tab sis ua cas nim no ces teb chaws rov qab rov quav tas lawm ces poj niam ho mus noj nceb, ho txiv neej ho mus noj qos. Ua cas ne? Ntshe xyov li lauj, lub ntiaj teb no es puas yog lub ntiaj teb thaum ub Vajtswv tsim lawm. Lub niag ntiaj teb nim no ces liam liam qias qias. Tos lus hais tias poj niam sib yuav poj niam, txiv neej sib yuav txiv neej. Tos poj niam los noj nceb, txiv neej los noj qos. Tsis paub hais li os. Yus ces ne tam sim no ne yus twb yog tus noj nceb. Chawj na, tsuas yog yus paub niag lo niag lus hais tias mus noj, noj dab tsi na ne? Lo niag lus hais tias laiv noob na. Mus txog tim kiab ces nco ntsoov laiv noob, laiv noob ces thiaj li tau nceb. Ho hais tias laiv awv, laiv awv ces nej thiaj tau kua txob. Ho nej xav noj dab tsi ne? Nej xav noj lub niag dos liab, kuv tab kuv hais hais ntawd, es kuv yuav ua xyaw cov niag noob no, ces nej hais tias kaum hoom, nej tias yuav lub niag qos kaum hoom, lub niag qos kaum hoom qhuav, lub niag no na ces yog lub niag qos kaum hoom qhuav. Hais li no mas qhia ntau los ntshe tsam yus ncauj ntau dhau, es nej ho tsis nyiam thiab nej tsis xav saib, tsis hais hais os. Ua li no xwb mas qhia rau nej tej zaum tus hlwb ntse ib yam kuv no ces yeej paub lawm. Ho tus hlwb ho tsis ntse no los yog tsis paub thiab no ces lwm zaus hu tuaj kuv, es nco qab ntsoov hais tias lub niag qhub ces yog awv, lub niag dos ces yog hoom, ho lub niag nceb na, tais niag nceb no ces hu ua niag noob no xwb mas. Nco qab ntsoov li no nej thiaj los noob noj, nej tsis ua li no ces nej yuav tsis tau noob noj, nej yuav tsis tau noob saj li. Tej noob no txawm qab qab los yus txawj txawj ua thiab tseem tshuav, kuv tsis nco nqa cov niag dab tsi ne, cov niag hu li cas ne, cov niag tauj qaib, es ib txhia ces hu tauj dub, ib txhia ces hu tauj qaib no. Cov niag ntawd nej muab coj los ua xyaw tais niag noob no ces thiaj qab lawm. Ces cov niag ntawd ces ub lus Nyab Laj hu li cas thiab, yog tias nej cog tsis muaj na, es nej xav mus yuav tim Nyab Laj ces nej hu hais tias, hu li cas ne, nej txog tid ces nej tias laiv kaum xum no, laiv xum no ces yog cov niag ntawd na, laiv xum no, laiv xum no ces nws yeej yog cov niag tauj dub ntawd lawm. Ces nej coj los tsoo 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 no ces thiaj qab na. Ho yog nej tsis laiv cov niag kaum xum ntawd ces tsis qab li. Nej tsis laiv kaum xum ces nej coj los ua ces tsis muaj cov niag ntawd, txawm muaj cov niag dos liab thiab cov niag kua txob no los ntshe nws yuav tsis qab npaum li uas muaj cov niag kaum xum ntawd thiab no na. Nyob zoo os, tham ntau dhau lawm ces nkim yus lub sij hawm tshaib plab dhau thiab. Nyob zoo lawm, mam sib ntsib dua.